Хәерле кис, хөрмәтле дуслар. Әле без Гафури районында Красноусол шифаханаһы биләмәһендә бында республика журналистлары корыйды. Медиа форумдың беренче көне. Милли киң мәгълүмат саралары бүген съездга йылды, форумга йылды. Һәм милли басмалар алдында бүген ниндәй көнүзәк һораулар тора, ниндәй проблемалар бар. Менә ошо турала журналистлар туранан-тура, асыктан-асык һөйләшү алып барды. Төрле һорауларга бергәләп улар җавап эзләнеләр. Региональ төбәк журналистикаһы, сайттарды, социаль селтәрҙәрҙе нисек әүҙемерәк итергә, нисек ҡыҙыҡлыраҡ итергә һәм милли басмаларға дәүләт ярҙамы кәрәкме? Бына ошондайыраҡ һорауҙарға җавап эҙләнеләр һәм был проблемаларҙы хәл итеү юлдарын таптылар микән? Әйҙәгеҙ, журналисттарҙың үҙҙәренән һорашып китәйек. Хәҙер бер нисә журналистыбыҙҙы мин әңгәмәгә саҡырам. Гөлназ Фәрит ҡыҙы Ҡолһаринаны күрәбеҙ. Тамыр телеканалы етәксеһе менән һөйләшеп үтәйек. Гөлназ Фәрит ҡыҙы, хәйерле кис. Бүген медиа йыйында ниндәй көнүҙәк проблемалар тураһында һүҙ барҙы һәм һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Төп проблема ул ниндәй бүгенге журналисттар алдында? Медиа йыйында әлбиттә күп кенә проблемалар күтәрҙе. Ул милли контенттың сифаты, тәүсираты дип әйтәм инде. Милли контентты төҙөүҙә булған ауырлыҡтар, әлбиттә финанс яҡтар шулай уҡ бер ҙур проблема булып тора. Шундайыраҡ юҫыҡта һөйләшеүҙәр алып барылды. Мин уйлайым инде, бына был бергәләп фекер туплағандан һуң, иртәгә тағы ла байтаҡ ҡына әңгәмәләрҙән һуң, һүҙ көрәштереүҙән һуң, беҙҙең медиа форумдың, медиа йыйындың резолюцияһына артабан милли журналистиканы үҫтерер, уға нигеҙ булырҙай шундай һөҙөмтәләргә беҙ ирешә алырбыҙ тип бик өмөтләнәм. Шуның өсөн әлеге мәлдә йыйылғанбыҙ. Гөлназ Фәрит ҡыҙы, милли киң мәғлүмәт саралары дәүләт ярҙамына мохтажмы? Нисек уйлайһығыҙ, һеҙҙең фекерегеҙ? Киң мәғлүмәт саралары ғөмүмән дәүләт ярҙамына мохтаж. Мына балаларҙың телевидениеһы алған ваҡытта, балалар телевидениеһы ул бөтөнләй дәүләт ярҙамынан башҡа йәшәй алмай, сөнки балалар өсөн телевизион тапшырыуҙар юғары кимәлдә эшләр өсөн ул ҙур сығымдар талап ителә. Шуға күрә беҙ уйлайбыҙ инде киләсәктә Тамырҙың тағы ла шәп фильмдар, шәп проекттар, тапшырыуҙар сығарырға мөмкинселеге булыр. Беҙҙе Башҡортостан етәкселеге күҙен унан ысҡындырмаҫ дип өмөтләнәбеҙ. Менә бөгөн медиа йыйынға килгән Мәскәүҙән ҡунаҡтарыбыҙ, ул НАТ генераль директоры Александр Широких, Лянга Маргарита, Милли журналистар союзы етәксеһе, улар асыҡтан-асыҡ әйтеп торҙолар. Тамыр каналы ул әлеге мәлдә бөтә Рәсәйҙә иң көслө милли канал тип. Шуға күрә беҙ артабанда бына ошо иң көслө милли канал булып ҡалыр өсөн әлбиттә беҙ үҙебеҙҙең дә тырышлыҡ булырға тейеш һәм дәүләт яғынан да ярҙам булырға тейеш. Һәм беҙ әлеге мәлдә төрлө форматтарда эшләп ҡарайбыҙ һәм Тамыр телеканалы бына һуңғы осорҙа сериал форматына иғтибар итте, сөнки сериал форматы балаларға, үҫмерҙәргә бигерәк тә үтемле. Шуға күрә беҙ киләсәктә үҫмерҙәр өсөн, балалар өсөн нәфис фильм сериалдар эшләй алырға ниәтебеҙ бик ҙур. Шулай уҡ бына әле беҙ беренсе Нурбустан башҡорт анимацион сериалын эшләп сығарҙык һәм уның икенсе сезонында беҙ эшләргә тигән ниәтебеҙ бик ҙур, сөнки байтаҡ ҙур эшләнгән. Уның инде сериалдың уның уңайлы яғы нимәлә? Уны бер төҙөйһең дә, уны бер нисә йыл дауамында, хатта ҡайһы бер сериалдар унар йыл дауамында дауам итергә мөмкин. Сөнки уның базаһы эшләнгән, нигеҙе һалынған, уны инде таныйҙар, балалар да таныйҙар. Уны артабан үҫтереү ул бик отошлы. Әгәр дә менә беҙ Нурбустанды бер генә сезонынан туҡтап ҡалһаҡ, ул финанс яҡтан бик дөрөҫ һығымта булмаҫ дип уйлайым. Һәм шуны аңларҙар һәм беҙгә тағы ла шулай артабан балаларыбыҙ өсөн, башҡорт балалары өсөн шәп милли контент төҙөргә мөмкинселек бирҙәр дип өмөтләнәм.
Бүген күп әйтелде бит инде менә балаларны бүген башкорт теленә һөюдә тәрбияләмәһәк, берничә елдан һуң, 10 елдан һуң бөтенләй милли басмаларны укыган, караган аудитория бөтенләй юкка сыгуы ихтимал тинеләр. Шулай бит Гөлназ Фәритовна, һезнең фикерегез? Был фикер минең тарафтан түгел, ә бөтенләй өлкәннәр белән эшләгән, бөтенләй башка өлкәләр эшләгән спикерлар тарафынан кабатланды. Шуңа күрә без бик һөйнәбез. Безнең ысынлап та балалар өчен эшләгән эшебезнең әһәмиятен аңлап, уны тоюп, безнең артабанда эшләргә мөмкинлекләре булдырусы кешеләр булыр дип өметләнәбез. Һез әйткәнегез бүгенге форумда бына башкорт балалары өчен контент, гомумән балалар өчен контент ул киләсәккә төбәп эшләнергә тиеш. Балаларга тарихты түгел, күбрәк менә киләсәктә башкорт теле кәрәк буламы, юкмы, шул һораудан сыгып эшләргә тинегез. Һез тагы ла нинди алымдар менән эш итәһегез ошо башкорт контентын булдырганда? Безнең халкыбызның тарихы бик бай, шанлы. Һәм ул тарихты әлбәттә без белергә тиешбез. Без дә белергә тиешбез, балалар да белергә тиеш. Әмма без өлкәннәр үзебезнең карашыбызда менә бу тарихта озаграк тукталабыз һәм балаларга да шул тарихты ентекләп улар белергә тиеш, улар шуңан кызыксынырга тиеш дип уйлыйбыз. Ә балалар бернәмә тиеш түгел. Хәзерге заман балаларына һин тиеш дип нимәләр хүндереп, нимәләр токандырып куя алмайсың. Улар барыбер үзләренең нинди гаджетта нимә карага икән үзләре хайлайдар. Шуңа күрә безнең телде үстерү стратегиясе дип әйтермен инде ул киләсәккә сыныпта юнәлтелергә тиеш. Балалар аңларга туйырга тиеш. Башкорт телен белһәң, башкортча һөйләшсәң, һин киләсәктә ниндәй һинең өстенлекле яктарың буласак, һин моны кайда куллана аласың? Һин ниндәй белгес була аласың? Һин белгес булулыгың тагыла бермә-бер һинең хакың артамы? Менә шундай әйберләр булырга тиеш һәм безнең мәдәният өлкәсендә генә булып калырга тиеш түгел безнең телебез. Безнең телебез ул техника, инновацион өлкәләргә лә үтәргә тиеш. Мин уйлыйм инде без әгәр дә башкорт телендәге бер инновацион үзәк балалар өчен асак һәм шунда бөтә дәресләр, бөтә педагогтар бар, улар башкортча белгән шәп егетләр бер буын үтеп килә. Әгәр шулай бер үзәк булса, бик һәйбәт булыр дип уйлыйм. Ә телевидение ул әлбәттә бына шул база булса, онда бит телевизион тапшырулар да, шундай дәвамлы тапшырулар да без эшләй алырбыз. Сериалдар бит улар нәфис фильм сериалдар гына булмый, улар бит документаль сериалдар да булырга мөмкин. Шуңа күрә монда уйлап сыгыра торган форматлар бик күп. Әмма без телебезне һәм балаларны берничә сиклей алмайбыз. Без балаларга телдең киләсәктә үсеше бар, туган телдең киләсәге бар икәнен күрһәтергә тиешбез. Нисек икәнен белмәйм, уйларга кирәк. Рәхмәт, Гөлназ Фәритовна, уңыштар теләбез сезгә форумда, медиада. Әйдәгез, хөрмәтле дуслар, тагы ла журналистлар менән һөйләшеп китәйек. Шуны ла әйтергә кирәк, бүгенге медиа йыйын бөтә дөнья башкортлары курылтайы башлангысы менән оештырылды. Һәм башкорт блогерларын, башкорт журналистларын бергә йыю, бергә туплау, башкортча контентты арттыру турысында һәрсе курылтайның комиссияһы, мәдәният һәм СМИ киң мәгълүмат саралары комиссияһында ла һәрсак әйтелеп тора. Һәм без әйдәгез хәзер Баймак районынан килгән журналистларны ла тыңлап үтәйек. Минең янымда Гүзәл Салават кызы Ифәнгилдина Салихова, ул Хакмар газетаһы баш мөхәррире. Гүзәл Салават кызы, хәерле кис. Бүген район газеттәре алдында, район журналистлары алдында бына ниндәй мәсьәләләр тора, ниндәй проблемаларны һез көнүзәк, айрыуса кискен дип атар инегез? Мин иң тәүдә бөтә дөнья башкортлары курылтайына ҙур рәхмәт һүҙҙәрен әйткем килә. Сөнки менә безнең һымаҡ башҡорт газеттары өсөн ҡоролтай терәк таяныш булып тора. Безнең Баймаҡ башҡорттары ҡоролтайы ла Ришат Вәкилович Ишембетов етәкселегендә бик уңышлы эшләп килә. Беләгеҙ бит инде Айыҡ ауыл, Сәләмәт ауыл, шуның һымаҡ ҡоролтайҙың проекттарын беҙ бергәләшеп тормошҡа ашырабыҙ. Һәм барыһы ла Хакмар газетаның биттәрендә донъя күреп килә. Ҡоролтай менән бергә эшләү беҙгә көс өҫтәй. Кәрәк саҡта беҙ ярҙам да, кәңәш тә һорап мөрәжәғәт итәбеҙ. Шул уҡ ваҡытта ҡоролтайҙа беҙҙең менән кәңәшләшә. Шулай бергә эшләү беҙгә милли матбуғатты һаҡларға бик тә ярҙам итә. Проблемаларға килгәндә, Баймаҡ районын алғанда беҙҙә уҡырға яратҡан кешеләр йәшәй. Бына бөгөн мин тыңлап ултырам, күптәр шундай фекер яңғыратты. Хәҙер газет уҡымайҙар тип. Бына беҙҙә Баймаҡта кешеләр газет уҡый. Һәм бына яҙылыу кампанияһы ваҡытында ҡараһаң, республика матбуғатында, район матбуғатында иң күбе Баймаҡтар алдыра. Ләкин беҙҙең бына ниндәй проблема бар? Беҙҙең проблема почтала. Мин аңлайым, почта
Беҙҙә бик яҡшы почтальондар эшләй, үҙ эшен яратҡан, удайлы йылда менән шул почтаға дәүләт ярҙамынан субсидияның бөтөрөлөүе уларҙы көрсөккә алып килеп терәне. Һәм бына газеттарҙың ваҡытында таратылмауы, кеше бит инде ул газетты ваҡытында уҡыға килә. Ә бына беҙҙең газет шишәмбе һәм йомасыға улар йә 2 һанды бер юлы алалар, йә бер аҙнаға һуңлап алалар. Шуға улар әйтәләр инде, бына беҙгә ваҡытында алып уҡымағас, газетты нимәгә алдырырға тигән һорау ҡуялар. Һәм ысынлап был ғәҙел һорау. Улар аҡсаһын түләгәндәр. Ә бына аҡсаһына килгәндә беҙҙең Баймаҡ районы газетының мин ул проблеманы күп тапҡыр күтәргәнем бар. Хаҡы айырыуса ҡыйбат. 1067 һум бит инде. Ә бына мин Һамар өлкәһенән үҙемдең коллегалармен аралашам, район газеттары мөхәррирҙәре. Уларда газет 541 һум тора. Һәм уларҙың полнат цвет, башҡортса әйткәндә, бөтә биттәре төҫлө, сағыу, матур, иҫ киткес. Ә беҙҙең аҡлы ҡаралы менә газет 1067 һум тора. Шуға ҡарамаҫтан беҙҙең баймаҡтар яҙыла. Һәм мин уларға бик тә рәхмәтлемен. Әле менә хәҙер беҙҙең тағы башланды яҙлыу кампанияһы. Һәр ауылға йөрөй. Менә мин журналистарыма рәхмәтлемен. Улар көн һайын юлда. Газет көне булмағанда үҙем дә сығып китәм. Халыҡ менән осрашабыҙ. Халыҡ беҙҙе ыңғай ҡабул итә. Ҡоролтай менән бергәләшеп үткәргән беҙҙең проекттар, саралар да шул газетта яҙылыуға ҙур роль уйнай. Бөгөнгө форумда үҙегеҙ өсөн ниндәй файҙалы мәғлүмәт ишеттегеҙ? Бәлки ҡайтҡас, тәжрибәне ошоно туплап тормошҡа аҡтара алырлыҡ шундай ишеттегеҙме берәй яңы үҙегеҙ өсөн мәғлүмәт? Мин күп нәмә алдым. Бөгөн бына спикерҙар бик көслө булды. Һәм уларҙы тыңлап ултырып, ысынлап та мин бит бына ошо өлкәлә, ошо йүнәлештә мин эшләп еткермәйем дип үҙемә шундай һаба алған урынымда булды. Һәм шулай уҡ һорауҙар бирҙем спикерға. Һәм шундай конкрет, матур яуаптар алдым. Һәм беҙ әлбиттә бәйләнештәр менән алмашындыҡ. Һәм бына киләсәктә уларҙың беҙгә артабанда ярҙам итергә, терәк таяныс булырға әҙер булыуы миңә бик тә оҡшаны. Һәм шул уҡ ваҡытта минең ошондай теләгем бар инде, киләсәктә шундай форумдар булһа, бына спикерҙар итеп район газеттары мөхәррирҙәренең берәйһен дә алырға ине. Бына кем яҡшы эшләй, бына улар нисек шундай һөҙөмтәгә өлгәшә. Мәҫәлән, бына мин бик яҡшы, бына улар баш ҡаланан киләләр, башҡа ҙур ҡалаларҙан киләләр бит инде спикерҙар. Улар бына үҙ юҫығында һөйләйҙәр. Ә бына беҙҙең һымаҡ бына райондарҙа, ауылдарға нисек сығалар. Сөнки унда ҡала халҡы менән ауыл халҡы айырыла бит инде. Бына шуға әлбиттә үҙемдең бына район газеттары менән эшләгән, бәлки сит өлкәнең бына район газеттарының мөхәррирҙәрен дә саҡырһалар, бигерәк шәп булыр. Мин уйлайым, һеҙҙең тәҡдимдәр ҙә шулай уҡ иҫәпкә алыныр, артабанда ошондай медиа форумдар булып торор, шулай бит. Гүзәлә Салауат ҡыҙы бөгөн милли кейемдә, сөнки бөгөн беҙҙең республикала милли кейем көнө үткәрелә һәм әлбиттә медиа форумда ҡайһы бер журналистарыбыҙ, күбеһе тип әйтәйек, милли кейемдә килгән. Рәхмәт һеҙгә байрам менән. Был ысынлап та медиа йыйын, ул бөтә журналистар өсөн дә ҙур байрам. Хәйерле кис теләйбеҙ тағы ла бер тапҡыр дуҫтар, һәм иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Медиа форумдан ыңғай һөҙөмтәләр көтөп ҡалабыҙ.